Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, kembali lagi dengan saya Imam Pratama di ISO Channel, tepatnya ilmu seputar obat. Nah, video kali ini saya akan membahas mengenai obat-obat yang digunakan pada saluran nafas. Tentunya yang berkaitan tentang batuk ya teman-teman. Namun sebelumnya, bagi teman-teman yang belum subscribe ataupun tekan tanda loncengnya, jangan lupa, dan terima kasih banyak buat teman-teman yang sudah mendukung channel ini. Semoga bermanfaat. Oke teman-teman, pada video kali ini di sini pada obat batuk itu terbagi tiga ya teman-teman. Ada namanya antitusif, yang kedua itu ekspektoran, yang ketiga itu ada mukolitik. Nah, pada obat antitusif kita akan bahas ada tiga obat, yaitu kodein, dextromethorphan, dan noscapin. Sedangkan pada ekspektoran itu ada guaifenesin dan amonium klorida. Lalu yang ketiga ada golongan obat batuk yang mukolitik ya, untuk menghilangkan dahak, yaitu ambroxol, bromhexin, erdostatin, dan acetylcysteine. Oke, kita akan bahas secara satu per satu. Baik teman-teman, yang pertama itu kita bahas tentang antitusifnya terlebih dahulu. Yang pertama kita bahas mengenai obat dextromethorphan ya teman-teman. Namun kita ketahui bahwa pada antitusif adalah obat secara spesifik yang menghambat atau menekan batuk. Jadi intinya itu dia menekan yang ada di sistem saluran pernafasan ini ya teman-teman, sehingga untuk mengurangi rasa batuk tadi. Nah itu ya teman-teman. Sedangkan untuk obat dextromethorphan maksud saya, itu dia bekerja dengan meningkatkan ambang rangsangan refleks batuk secara sentral ya, ataupun secara pusat. Nah itu ya, jadi dia itu menekan sistem saraf pusat yang ada di otak ya teman-teman. Berbeda dengan kodein, zat ini jarang menimbulkan kantuk dan gangguan saluran cerna, jadi aman ya teman-teman untuk menimbulkan kantuk. Sedangkan untuk kategori kehamilan ya teman-teman, untuk dextromethorphan ini merupakan kategorinya C. Jadi untuk ibu-ibu yang hamil ya sebaiknya dikonsultasikan terlebih dahulu kepada dokter. Lebih baiknya jangan diminum karena masih banyak ya obat-obat lain yang aman untuk ibu hamil. Baik teman-teman, kita sambil aja teman-teman untuk bahas secara satu per satu. Di sini ada singkatan yaitu I, yaitu indikasinya sebagai untuk batuk kering atau yang non produktif. Kalau yang untuk produktif ya teman-teman, itu batuk yang super aktif. Nah itu sehingga menimbulkan yang namanya batuk berdahak. Nah sedangkan kalau untuk batuk kering ini ya bisa dikatakan non produktif ya. Lalu teman-teman, pada kontraindikasi sebaiknya jauhi yang penderita asma, batuk produktif tadi ya, gangguan fungsi hati, hipersensitif, jadi alergi terhadap obat ini. Jadi sebaiknya konsultasikan terlebih dahulu ya teman-teman. Lalu ada P, itu artinya peringatan kehamilan dan menyusui. Jadi sebaiknya jangan dikonsumsi pada ibu hamil dan menyusui. Kemudian ya teman-teman, itu ada singkatannya E dan S, yaitu efek samping. Jadi efek samping obat ini ya dapat menyebabkan mengantuk ya tadi teman-teman, mual, pusing, konstipasi. Nah, seperti kita tahu bahwa di sini juga dapat menyebabkan depresi ya, pernapasan pada dosis besar. Jadi sebaiknya hati-hati teman untuk mengkonsumsi obat ini. Lalu teman-teman, pada dosis dewasa ini cukup diminum 3-4 kali, yang dosisnya kira-kira ya 10-30 mg per hari aja teman-teman. Dosis maksimalnya 120 mg per hari. Ingat ya teman-teman. Nah,
Untuk anak-anak itu 1 mg per kilogram berat badan per hari dalam 3 sampai 4 dosis terbagi. Jadi artinya itu dibuat seperti puyer. Nah, untuk sediaan itu ada namanya tablet 15 mg dan 10 mg per 5 mili atau bisa dikatakan 1 sendok obat yang sediaannya sirup ya teman-teman. Nah, bisa dilihat contohnya itu ya, ada Romilar, sedangkan untuk sirupnya itu Bisoltusin. Nah, di sini teman-teman ada namanya catatan. Pada catatan tersebut kita bisa mengetahui bahwa merek dagang obat antitusif untuk sediaan dextromethorphan ini ada di halaman 111 sampai 114. Ya, namun sebelumnya nanti di video berikutnya nanti kita bahas karena banyak sekali merek dagang yang ketiga golongan tadi teman-teman, ada antitusif, ekspektoran dan mukolitik tadi. Namun di video next ya teman-teman. Jadi harap bersabar. Lalu teman-teman, yang kedua itu ada obat yang kedua kita bahas itu ada Noscapin. Noscapin ini memiliki efek sebagai antitusif juga sebagai penekan batuk ya teman-teman. Jadi dapat menyebabkan habituasi dan adiktif. Jadi ya intinya itu bisa menyebabkan ngantuk ya teman-teman. Nah, kemudian untuk indikasi teman-teman bisa lihat bahwa untuk batuk yang tidak produktif sama juga ya. Sedangkan untuk kontraindikasi tidak dapat diberikan pada pasien yang mengalami gagal nafas dan pasien dengan asma. Untuk perhatian di sini jangan sampai untuk yang punya riwayat asma ya teman-teman, tidak boleh. Kemudian ada efek samping, pusing, gangguan pencernaan, terus depresi napas. Lalu ada interaksi obat. Ya, jadi Noscapin ini tidak boleh diberikan bersamaan dengan alkohol atau obat depresi atau yang bersangkut dengan sistem saraf. Untuk dosisnya ini dewasa itu cukup 4 kali 25 sampai 50 mg sehari. Untuk yang usia 10 sampai 15 tahun 4 kali 25 mg ya, setengah tablet juga enggak apa-apa. Sedangkan untuk 7 sampai 9 tahun itu 3 kali 25 mg sehari. Sedangkan untuk kapsul itu ada 25 mg. Dan untuk sediaan drop untuk bayi itu contohnya itu Mercotin. Kita lihat lagi ya teman-teman, itu ada catatan dilihat pada halaman 111 sampai 114. Namun di next time ya teman-teman. Kemudian obat ketiga ini kita bahas kodein fosfat ya, dan memiliki kategori kehamilan C, D jika digunakan dalam jangka lama atau dosis tinggi pada akhir kehamilan. Jadi tidak dianjurkan ya teman-teman. Untuk obat kodein ini merupakan antitusif golongan opioid ya, yang bekerja sentral di pusat sistem saraf pusat atau di otak, yang meningkatkan ambang rangsang refleks batuk. Obat ini dapat menimbulkan adiksi. Ya, adiksi itu teman-teman bisa membuat berhalusinasi ya teman-teman. Untuk indikasi itu untuk batuk kering dan batuk dengan nyeri, disertai dengan nyeri ya. Lalu kontraindikasinya batuk berdahak, penyakit hepar, gangguan ventilasi, pernafasan, hipersensitif ya. Jadi jangan sampai yang punya depresi napas ataupun yang dicurigai sebagai penyakit gangguan pencernaan juga tidak boleh. Kemudian peringatan, hati-hati pada pasien anak, asma, gangguan fungsi hati, ginjal. Lalu ada efek sampingnya, ini bisa menyebabkan konstipasi ya, jadi susah BAB. Terus depresi pernapasan pada pasien yang sensitif atau pada yang dosisnya besar. Nah, untuk dosisnya teman-teman, sebagai antitusif ini dewasa 10 sampai 20 mg tiap 4 sampai 6 jam aja nih teman-teman, maksimalnya 120 mg per hari. Ini jarang digunakan sebagai obat batuk untuk anak-anak. Ini biasanya untuk dewasa aja sih. Sedangkan untuk anak ini jarang sekali digunakan, yaitu 5 sampai 10 mg
ya, itu jaraknya 4 sampai 6 jam juga, maksimalnya 60 mg per hari. Untuk anak-anak yang di bawah 6 tahun itu ada lebih setengahnya lagi, 0,5 sampai 1 mg dalam dosis terbagi atau bikin dalam puyer ya teman-teman. 4 sampai 6 jam, maksimal 30 mg per hari. Sedangkan untuk sediaan itu ada yang 10 mg, 15 mg, 20 mg itu ya. Kemudian di bawahnya lagi teman-teman bisa dibaca bahwa catatan penting ya, dapat menyebabkan retensi ya, yang mungkin membahayakan bagi pasien gangguan pernafasan kronis ya. Penggunaan antitusif yang mengandung kadein ini sejenis tidak dianjurkan pada anak dan harus dihindari pada usia di bawah 1 tahun. Nah, itulah teman-teman ketiga golongan obat tadi, yaitu golongan antitusif, ada dextromethorphan, noscapin, dan kodein. Nah, teman-teman, oke, kita ketemu lagi di next video, yaitu tentang ekspektoran. Baik teman-teman, terima kasih banyak dan sudah mendukung pada video channel kali ini. Saya tutup. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.